caan ah lungawinak le dinhmun ṭha in coter ih kan nunnak cu thil ṭha in a khatter. A caan ah tuarnak mitthli le harnak horkuam sungah nundan in zir ih a hmel mawi in hmuhter. A hmaisa bik ah in rak thlirtu zumtu u le nau nan zatein a thianghlim le a nungmi umsun kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk hai a si. Nan hnenah Pathian humhimnak, hnangamnak, daihnak le lungawinak a thar in thleng hram seh. Tuisun hi inn ka thlen a ni litnak a si ih Pathian ih zaangfah ṭhatnak le thil ropi in tuahsakmi sunsom in tetti khaannak le thu le hla hawm awk theinak Pathian in in pe hi ka lungawi zet ih ka thi thazaang a kim thlang ngaingai. Mizan tla thaw zetin ka itthat thei. Dunglam ihsi in in duhdawttu ṭhen le rual, rawngbawlpi, kawhhran zumtu pawl nan thlaza camnak zarah Pathian in in titcak ngaingai zo ti kha von sim ka duh ih, tuiṭum ah hin tetti khaannak episode a paruknak ka peh ding ih, sim bangin ziang ruangah hi thu hi ka sim ka rel ṭheu ti si le, pastor ka si, doctor ka si lo, sihmansehla Pathian in pahtlangpimi hi kan dinhmun thawi pehpar aw in mi tamtak hi natnak thawi pehpar aw in awlokso vansang le tu khalah member ah, cuihsin kan Chinmi lakah Malaysia ah Covid thawi sual aw rero, buan aw rero tamtak kan um ih, phone thawn siseh, a phunphun in le hi video tete kan share awkmi tla rak ṭhathnempitu ziangmaw zat nan um thu in ruah le in sim ka theih tikah ka tha khal a tho ih, keimah khal cumi hrangah hin Pathian in in kokir sal a si ko tiin thil tampi Pathian in kawhkir salnak lakah hi information le Pathian in hmuhtontermi lo hlawm ding hi a ṭul rori in ka ruah ruang ih ron tuah ṭheu ka si ih, ti bangin tui a dam lo na rualpi maw, cuihsi in midang na siaherhmi pawl hnen khalah rak share sawng ve zel aw ti kha hi ka lo hlawm duh. Ziangahtile theihnak a tam a si le cumi in kan nunnak ah ralrin dan, fimkhur dan, um dan kha in thiamter a si. Curuangah tuiṭum kan episode a paruknak ah cun netabik ih kan episode peh kan ti kei cu. Episode panganak ah khan Pathian in sizung ah ziangtivek cekci in in tidam, in damter, ziangtin ni 12 oxygen ka hip hnuah lungawi le sopar tein inn lam ka ra pan kir sal. Bawipa thawn hi pandemic hi kan pahtlang thei timi thu kha hlawm awknak kan nei zo ih, tuiṭum episode paruknak ah cun Covid nat kan kai tikah, Covid damlonak himi nat in in tlak tikah ziangtivekin ti le rawl ei le in kan ei, kan in ding timi lam lo hlawmnak ka nei ding ih, episode pasarihnak lamah Pathian zarih rem ti si len Pathian in sizung kan tlan tikah, sizung kan luh tikah ziangtivek in kan um ding, ziangvek lungput, ziangvek in kan timtuah ding timi pawl khal kha hlawm awk pehnak kha sharing kan nei phah vivo ding a si. Ih, a hmaisa in devotion in ka von lut ding ih, Pathian thu hi ziangtik lai caan khalah kan ṭul ringring ih, keimah ih dinhmun ah ka tonmi vek ka pahtlang theinak hi minung lam cahnak a si lo, fimnak khal a si lo, Pathian ka zumnak le Pathian thu ruangah a si. Curuangah kan cahnak kan hrampi hi Pathian a si ringring ih, a thutak hi a si ringring ruangah tuizing khalah hin devotion ka ṭheh thluh zo hnuah himi hi nanmah lo hlawm dingah ka rak timtuahmi si, caan kan hmang sal ding. Psalm number 91nak hi tuiṭum ah kan devotion ah kan zoh ding ih, Covid Malaysia a ra thlen pekte, a thlen zawngah khan hihi sermonnak ka rak nei nasa ih, Psalm number 91nak hi. Cucu Pathian in ka sermon mi pawl le ziangziang maw hi keimah rori in pahtlangpi ih ka di khal a riam lawlaw ih, tuiṭum khalah hin von lo hlawm ka duhmi cu Psalm number 91nak hin Pathian cu in humtu, in humhim theitu le in humtu taktak a si zia thu in sim ih, cumi kha ziangtin a tak in kanmah ah kan la ding, kan hmang ding timi kan hlawm aw ding. Siren siarnak ka ron nei pei. Psalm number 91nak, cang 1nak ah Cungnung bik hnenah Pathian relnak si, Cungnung bik Pathian. himnak duh ah feh tahratin ziangkim ti thei thladem hnuai a umtu cun feh timi kha thupi tuk. Cungnung bik hnen ih feh, Pathian pan, Pathian lam hoi, Pathian rinsan, Pathian zum, Pathian tlaihsan, Pathian ben timi kha a thupi tuk. Hitawkah ziangkim ti thei thladem hnuai ah Pathian ih humhimnak hnuai ah tinak a si. A umtu cun Bawipa ih hnenah nang cu ka beunak le ka ralhruang na si, ka Pathian na si ih ka lo rinsan a si a ti thei kha. Ka Pathian na si, ka beunak na si, ka ralhruang na si, ka lo rinsan kan ti theinak dingah cun Pathian cungnung bik hnenah ziangkim ti thei thladem hnuai ah na feh, ka feh tengteng a ṭul. A um ti men kha a si lo. Pathian in in bawm thei ti men kha a si lo. Nangmah rori in thlacamnak thawn maw, zumnak thawn maw, cui Pathian cu na pan, cui Pathian cu parah na ṭhum awk tengteng, ka ṭhum awk tengteng a ṭul a tinak a si. Ropi tak a si. Cule cui Pathian cungnung bik hnenah ziangkim ti thei thladem hnuai kan pan a si len. Hi Saam 91nak hin thutiam ropi em em pasarih in tiam a si. A va ṭha ve aw, a pakhatnak ah ziang maw, cang thumnak ah a lang lomi ṭihphannak ihsin a lo hum ding. A lang lomi ṭihphannak. Phun leilung tlunah hin Pathian tel lo cun ṭih ding hlir a khat. Asinain cui a lang lomi ṭihphannak lak ihsin Pathian na pan a si le a lo hum thei. A pahnihnak ah ziang si, natsia a phunphun sungin a lo luatter ding kha. Natsia na tuar tla si thei, cutawk ihsin a phunphun in a lo luatter ding. A pathumnak ah a thla in a lo hup ding ih a lo kilkhawinak sungah na him ding kha. Vate vekin ih Pathian kha hiti in a thla hnuai ah lo le ar pakhat khat kha vek kha thla hnuai ah pi in a hup vekin kha Pathian in a thla in a lo hup ding ih a lo kilkhawinak sungah na um ding. Neta bik ka episode ah ka run tarlan bang khan tuiṭum ka biasiat lai ah khan zan le ka ithap thei si lo, oxygen hip har tuk ih Pathian ka kawh ṭheumi cu ka Pa, tuizan hi zan a dai ih har tuk ruangah nangman in cawi awla, in pom awla, Thlarau Thianghlim Pathian cutiin in ihpi aw ka ti ṭheu ve. Cucu a tak rori tla in ka khansa vekin ka thei ih a tak rori tla in ka tong in ka thei ih diriam thlak lawlaw. Culen a palinak ah hitin kan hmuh betmi cu zan ih ṭihphan ding tla na phang lo ding ih sun ih conkiang khal na ṭih lo ding. Sun ih a vakmi conkiang in siatsuah theitu le zan ih ṭihphannak a phunphun lak khalah Pathian in in humhim ding. Panganak thutiam kan hmuhmi cu khuatim lak ih a vakmi purhnat paruk cumi lak a si khan khuathim lakah tuiṭum hi himi COVID tla hi a mak khop mai. Ralrin ciamco theih khal a si lo, ralrin lo theih khal a si lo. Ti bantukin kan taksa immune system a rak cak lo a si ah hin cun kan fimkhur zet cing khal in kai theih thotho. Cumi lak ihsin khuathim lak ih a vakmi purhnat lak ihsin a paruknak ah cun sun khuavang ih mithah mang siatsuahtu khal na ṭih lo ding. A va ṭha ve aw, cungnung bik hnen ih feh, cungnung bik thladem hnuai ih pan. A va ṭha tak em. A pasarihnak ah cun hiti a ti, na sirah 1000 an tlu ding, mi tampi an thih na hmu ding tinak si. Na kiangkap ah 10000 an ril ding, mi tampi an cemral na hmu ding, na thei ding tinak si. Asinain sikhalsehla nang cu tuahmawh na si lo ding, tiah Pathian thutiam himi pawl hi kan hmu a si. Ruangah na nunnak le ka nunnak ah ziangvek thuhla khalah in humhim theitu taktak cu Pathian a si ti kan feng ih Pathian kan tlaihsan ding hi a thupi ngaingai. Cang 9nak ah Bawipa cu a lo ṭantu ah na tuah ih cungnung bik cu a lo humtu ih na hman ruangah siatsuahnak zianghman na tong lo ding, na inn kiangah thisen luannak a thleng lo ding, a ti. Cang 14nak ah Pathian in keimah i duhtu pawl cu ka run ding ih Bawipa ka si hi i theitu pawl cu ka hum ding. Pathian hin amah duhtu hi a thei ho khawh. Pathian hi duh uhsi. Pathian hi duhdawt deuhdeuh uhsi, kan duhdawt deuhdeuh kei uh. Minung khal in in duhdawttu kan thei sisi. Pathian hin amah duhdawttu hi a thei ih, cui amah a duhdawttu pawl cu a ti, keimah i duhtu pawl cu ka run ding ih, Bawipa ka si hi i theitu pawl cu ka hum ding. Bawipa ka si i theitu timi tla hi thupi ngaingai. Ziangvek dinhmun sia lak khalah, pandemic lak khalah, pulhpi lak khalah, ṭam lak khalah, leilung tlun siatnak phun zakip lak khalah Pathian cu thuneitu sang bik. He is in the throne. Lal tokham ah a to. Maw, he is in control. Ziang hmuahhmuah a uk thluh timi hi na nunnak ah Bawi a si zia le Pathian a si zia hi upatnak na pe ih na thei ringring, Bawipa ka si ti a thei. Ziang hmuahhmuah tlunah a cungcuang bik ti na thei ringring a si ahcun, cumi cu Bawipa in cuvek a theitu cu a hum a si ti. Curuangah devotion ah van lo hlawm ka duhmi cu in humtu hi Pathian cak bik a si. Cuih thladem hnuai ahcun zumnak thawn nitin thazaang la awla i cak aw ringring aw. Pathian ah na cah a si ahhin cun, Bawipa ih lamah na cak a si ahhin cun, leilung tlun ih harsatnak ziangvek khal hi Bawipa thawn nan pah tlang thei ti kha devotion ah sau deuh nawn in van lo hlawm ta ka duh si. Asilen, tu ahcun ziangti vekin COVID nat kan kai hnuah ei in kan ei ding timi lo hlawmnak kan ei ding ih, hihi thil thup tak a si. Na von dam lo ih na von besia deuh maw, a si lo len ih rawl thawi pehpar aw in zarh hnih lai maw na von dam lo hnuah cun na tha a bang zet ding. COVID ih a danglamnak cu taksa a rak tuar tuk. Cumi kha natnak dang thawi keimah ih ka von tahṭhim ih a danglamnak si. COVID ih mi a ei le COVID ih zarh hnih zarh thum dam lo cu taksa rori khan a tuar ih, curuangah ei in ṭha rori kha ei ding ti kha doctor pawl khal ih an forhmi le cuihsin sizung khal in pekmi a si. Cucu ziangtivek kan ei ding timi kei doctor ka si lo ka ti kha, nain a tak rori Pathian ih in pahtlangpimi le sizung lam ih ka eimi le in tuamhlawm pawl hi inn lam ih a rak umtu pawl le a dam lo pawl in nan ṭhathnempi ding ka beisei tuk ruangah le nan nun ka nun timi kha Pathian zarah hi pandemic kan pahtlang ding ka duh tuk ruangah lo hlawmnak ka nei ve. Cumi ah ei in hi sizung ka va thlen tikah khan nikhat ah voi li in pe. A pakhatnak ah hin zinglam nazi 8 cekci ah khin breakfast a ra thleng. Hi ka rak thei dah lem lo ih himi ram biaknak, Muslim pawl biaknak hi an 8 hrawng khin an Pathian biaknak ziangha ka ti ding, khami kha a rung awn rungro ih kha kha anmah ih signal pakhat khal a si. Cumi ṭheh ahcun minute 5, minute 10 hrawng cun kha breakfast kha in rak zem ih khati khan kha kan ei ṭheu. Cui breakfast a zingah nazi 8 hrawngah in rak zem ih, cule suncaw hi nazi 1 hrawngah kan ei sal ih, cule tea break tin, ziangha tlailam nazi 4 hrawngah kan ei sal ih, cule tlailam 6 le 7 karlak ah hin zanriah dinner in rak pe ṭheu. Nikhat ah sizung ah hin ṭha ngaingai in voi li rori khati khan kha rawl in pe. Cumi cu kannih Laimi hi farah tla kan farah ih, ei in tla hi kan duat aw kan ti hmanah vitamin um ei lem lo in a awlsam zawng in arti kio luklak ti vek, Maggi ti vek, instant food ei kan hmang zet ih, hnipuan ti vek lei le ziang maw a hin cun ti ṭhun ṭha in kan lei nain ei in ih kan taksa thupi zia duat awk ah hin kan daithlang zet in ka thei ih, hrekkhat duat aw thiam zetzet tla cun um ko nain, himi COVID na kai pang a si ahcun ei in na duat aw lo pang a si len a poi tuk lawmmam timi kha tuiṭum ah hin ka lo hlawm tummi cu si. Cunah a pakhatnak ah breakfast ah ziangvek in pe ṭheu timi kha ka lo hlawm ding ih, cucu nanmah le nan ti dan ih inn lam ih nan rak tawlrel ve theinak ding hrangah. Cumi hlante ah hitin, Sapa, ei in ṭha cu kan duh sisi, ei in ṭha a ṭul ti khal kan thei si, sumpai kan nei lo pi ziangtin so timi ciah kha dam lo hrekkhat ih an thusuhnak le kan tonmi harsatnak a si ding tin ka ruat. Cumi ah Malaysia dinhmun a si. May hna kan ṭuan nawn lo, June, July, August thla li fai a si. Ih a tlangpi thu in Malaysia LCF member siseh, kan Chinmi zate hi sum le pai ah kan har cio si. Tu hnaṭuan pherhpho thei tla kan um lungawi um pakhat khat. Na a tam bik tu tiang hnaṭuan lo kan si ruangah ramleng ihsin a rak umtu hi ka video thlirtu nan um a si len Malaysia ah nan sungkhat u le nau a hleice in COVID thawi dam lo an um a si len na tuah thei hram a si len 100 te ti vek, 50 te ti vek tal rak kuat tengteng aw. Hihi an aiawh in hitawk hmun ihsin non lo sawm ko uh. Ziangah ti len ei in a ṭul ih ei in lo khan kha ti ngaihnak a um lomi si hi COVID hi. Curuangah bazarnak ding tak ngial khal an nei lo si len USA dollar 50 zah te cu hitawkah Malaysia USA dollar 100 a si len 400 lai a si, a ṭhahnem tuk lawmmam. Curuangah ei ding, in ding rori nei lo. Cumi dinhmun an um ahcun a cang thei lo pi. Cule Facebook vek ih thla kan lo camsak a ṭha tuk ko, cu hnakin practical an ṭulmi si. I thlacam sak a ṭha tuk, anmah khal an cam ding. Amah lawngte cu ka rel duhmi cu tuah theimi thil ah khan practical an ṭul. Ei in kha an ṭul tikah khan, khuapi ti vek, veng hnen ti vek, lamhla deuh an si khal len, ron thlak ṭinṭo hram uh. Ka hrangah ka ṭong lo, kei cu zianghman ka ṭul nawn lo, ka dam thluh zo, Pathian zarah mu. Ka hrangah ka ṭong lo himi hi. Asinain Malaysia ih Mizo, Falam, Tidim, Hakha, zo vek kan unau kan si khal len dam lo, nan sungkhat an um a si len, sumpai 50 te, dollar 50, 100 te kha ron thlak hai uh. Khami te khan an rak bazar ding ih an ei ding. Bazarnak rori a um lo ahcun ziangtin so? Tu vek caan ah kan bawm awk lo a si len, Covid hi a tuar lo tu cun nan thei zik lo. Inn khan sa thiam, thla nan camsak, asinain nan tuar lai hlan lo cu, nangmah rori khum bet ih a zarh zarh na ih lai hlan lo cu, na bawn a pauh dah lo ding. Cumi cu keimah rori ka ton temi a si. A thuhla cu Covid hi ka siar neknek, ka bah hat thluh tampi, asinain keimah rori ka pah tlang le ka ton hlan le tui ka ton hnu hi a dang lawlaw, ziangtluk a har, ziangtluk pacan a ṭul, ziangtluk tumruh a ṭul ti hi ka thei. Curuangah Malaysia ah ei in ding rori hman nei lo harsa pawl hrangah hin, kannih pastor le kan bawm kan thlak thei lo, kan ti thei tawk kan ti ve. Tu pastor kei tla ka rong suak, veng hnen ih dam lo pawl le bawm ṭulmi dinhmun ah ka ti thei tawk in cak lo cingte khal in ei in zong khal in kan bawm theimi cincin kan bawm ve tu hin. Curuangah ramleng ih a ummi le rak thleng zo sinpi deuh pawl kha tawk Malaysia ih dam lo an um tikah, i thla kan lo camsak ti lawng khan rak ti hlah uh. Cuti ti tikah thlacam ka ngai nep a si lo maw? Thlacam cu a source, a hrampi a si, asinain kha sumpai rori khal an ṭul ti kha an aiawh ka rel duhnak a si. Ron kuat hram uh, anmah nan suah thei lo hmanah pakhat khat hnenah a ṭhahnem ngai, Malay ringgit 100 khal a ṭhahnem a si. Ziangahtile ei in ei lam ahcun, bazar lam ahcun nun khuasuahnak a har tuk ti hi ka van rel duh. Aw, kha kha sisehla culen breakfast ah hin sisung ah zingzan in pekmi cu himi hi si pakhatnak ah maw? Marigold a rak zoh uhla, a lem hi Marigold ti si maw? Hini ah hin calcium a tel ih, protein a tel ih, vitamin D le C a tel ih, Malaysia khuitawk ah nan lei ding ti si len Pudu Plaza ih department store ah um, hmun dang ah hin a um le um lo ka thei lo. Tu hi kei tla online ka cai. Himi hi zingtin le, zingtin si ko le tlai ah tea break caan ah hin pe ih 200 ml a si maw? Ka rak duh dah lo lawlaw kei tla, asinain a ṭha zet kan voi in tikah hin practical ah a ṭha zet himi hi si. Culen hukte himi hi zingah ka tinak maw? Zingah a lo le Milo ti vek khal nan phiau thei, nanmah le dinhmun a zirin. Breakfast kha 8 hrawngah hin 7 le 8 karlak hrawng ei tengteng uh, breakfast ei lo hrimhrim in kha um hlah uh ti kha himi Covid nat a kaitu nan um a si le ka lo forh duh. Culen hmuk hi, hi vek te hi, Lisas kan ti ding maw si maw? Lisas 99 ah a um ih, hite tla hi, a thawt tla a thaw ih tha a um zet. Cule Oreo ti vek maw? Hi Oreo ti vek, kha vek pawl. Cumi kha 99 vek tete khin khung lem lo in a um ih, breakfast hrimhrim kha hi Covid dam lo thawi pehpar lo in ei lo in nan um siang hram lo pei i timi te kha ka lo forh duh ih, ṭha tein breakfast kha nan sungkua in a dam lo kha nan ei paih lo kha le nan hnek awk tengteng a ṭul, nan ei tengteng a ṭul, nan timtuah tengteng a ṭul. Cucu a ṭul a si len cawhnawi, himi Marigold a um lo kha le khon cawhnawi pakhat khat KK ah maw, inn hnuai dawr ti vek ah tla lei in maw, lo le hmuk a si kha le hmuk dang pakhat khat vitamin malte um deuh ding. Breakfast ei lo hrimhrim nan um lo pei ti kha duhdawtnak le duhsaknak thawn ka lo cah duh pakhat. Cule rawl khal ṭha te ei ding. Himi nazi 12 hrawng in rawn pek ṭheu ah khin buh in pe ih buh hi hiti ziangtin ha sizung rawl cu tam lem lo ih, lawh khat malte ka khuh deuh lai. Lawh khat kan ti kei cu maw? Cumi kha si, culen, vegetable khi hanghnah hangrah te kha, khatawk ah khan an rawn te le culen hitawk ah sa. Sizung rawl in pek hi a tam ciamco lo nain a ṭha zet in ka ruat. Sa ah khin a cang le ngasa a kio si ti rim si lo in khi a steam phun deuh, a awm phun deuh vek khin khi nga khi a phunphun nga kan ei culen, arsa khami a awm kan ti kei cu maw? Kha vek deuh, a kio cun telh dah lo. A kio cu ralrin deuh ṭha. Cule ngasa ah hin a phunphun in rawn ret ṭheu ih, cumi kha siti lam kha cu kan ralrin hre ṭha. Khami pawl kha an rawn ret ih, ka lo sim bang khan Pathian ih in dam, khuasuahternak ah hin commitment ka tuah i kei rawl hrimhrim ka ei thluh ringring ding ka ti. Cumi kha thupi tuk. Ka a thaw maw, thaw lo maw? Na biasiat deuh hnu cun ka a thaw nawn lo. I a hlanah cun rawl tla cu ei har lo. Nan na biasiat deuh hnu ah cun ka a thaw nawn lo ve. Cumi kha ka ei thluh ringring ka ti kha. Cuvekin rawl kha puar takin ṭha takin na ei ding. Culen himi zawngah a tuang tim ah, zet a ngah lo COVID hi. COVID hi a dam lo tu kha ih cu a ṭul ko, asinain ih ringring kha a ngah lo. Tuṭhimnak a thei lo cingten Malaysia tla cu har lo i electric ah rawl kha kan von suang i culen rawl hmeh tuang tim te khal kha tuang tim ding a um ah kan cun cak lo cingte khal in kha tiap san hong thawh ṭen ṭo i rawl suang lo ti vek, rawl ei lo a si lo len, ṭhi ṭha te rawl ei lo hrimhrim khan um lo ding ti kha a pahnihnak ah ka lo forh duh. Culen nazi 12 hrawngah rawl 12 le khuai maw pakhat hrawngah na ei ta sehla, tlailam 4 hrawngah ei sal tengteng aw ti vek. Tui ti vekin thil tampi ṭul lem lo, hi vek maw, cawhnawi maw, maw, rawl khat maw, hmukte tal thak umnak kha ei sal tengteng aw khami kha, sizung khalah in rak pe ringring kha kha an daithlan lo. I vitamin um dingmi te, mitui ka ron lo simmi tete pawl kha maw na ei sal ding i. Culen tlailam zanriah hi 6 le 7, 8 ka si khal len kha khal ṭha tein na ei ding. Sumpai cu a cem asinain kan theih dingmi cu sumpai a cem ti ei in kan ei lo sehla, kan nun liam ta sehla, ziang so ṭha hnem. Na nun kha si thupi. Cun a sumpai cu Pathian in damnak a lo pe le ding, kan dam ding i kan hawl le sal thei. Asinan kan thih hnu ah khan kha a theih lo. Na nupi, na pasal, na u le nau na fehsan hnu ah billionaire khal, millionaire khal run si aw, leilung tlun i milar bik khal run si aw, ṭhathnemnak a um lo. A thupi bik cu na nun khuasuah, na dam khuasuah ding si. Ka lo forh ṭheu bangtukin hi pandemic khal hi a reh leh ding ni khat khat ah i Pathian zaangfahnak zarah Pathian in a minung pawl in rong hruai i hi caan netnak ah kan thleng i hitin leilung tlun hi mi thianghlim lawr in a peh a si ahcun khuakhan a si. Cu lo i leilung tlun hi a dam hrih ding i Pathian in leilung tlun ah hna hiti vekin in ṭuan pehter ding a si ahcun rak zoh aw ni, ni khat khat ah hihi a reh a si lo hmanah kakuaisi tla kan dawt aw thluh ding i hihi thihnak ciamco a si lo ding, thil punghman a rong cang leh ding. Cumi karlak ah mi tampi nunnak a liam, cumi lak i rak liam lo dingin Pathian rinsannak thawn na parih a rong thleng pang a si khal len ṭha tein nangmah lam in na tuah dingmi na daithlan lo pei. I cumi kha cule si le vai ei thu thawi pehpar aw ahcun doctor tla ka si lo ruangah ka lo ruah ciamco lo ding i hi vek lam i nurse le hi vek lam i a lo bawm theitu na dam lo si le mah thei um men lo ding, zohman mi pehtaihmi nei lo ti vek khal in um lo ding. Tu vek caan ah khan culen ka lo sim ringring le ka lo ruah ringring ṭheu bang khan nan ṭih aw lo pei. Hitawk kan taksa hin lut thei hlah kho maw? Lut thei hlah kho. Hitawk kan hnar hiti kan ti le kan mit lawng in a lut thei. Cumi kha kan ka le kan hup cibai le kan cibai aw nawn lo. Zianghman ṭih ding kha um lo si. Ṭih tuknak khan kan nunnak ah siatnak a thlen e. Ka rel ringring bang khan ka dinhmun vek i si hin a kirsal an tam lo nain Pathian zarah a kirsal an um. Kei tla ka rak kirsal. Malaysia siseh, Kawlram siseh, USA hmun dangdang a rak umtu ziangtluk khal in biasia ko aw, Pathian rinsannak thawn na damsal thei si. Keimah hi tet ti ka si kha. Curuangah na ruahsannak hloh hlah, ti pacang awla Pathian ah Bawipa thawn mi te an pahtlang si, ka pahtlang ve ding a si ti rori kha na nei ding i nangmah lam i ei in tui ka ron relmi pawl kha daithlan lo tein na tuah ding i cutin Pathian na lo bawm ding. Mah le mah a bawmtu hi Pathian a bawm ho kho. Mah lam i kan tuah dingmi ei cu Pathian in kan ka ah ron son nawn lo pi. Kanmah i kan ei a ṭul, kanmah i kan ṭhial a ṭul. Cumi kha Pathian thawi ṭuan tlang dan kan thiam a ṭul. Thlacam ti i mah in le ei duh lo. Si ei ding a ṭul caan ah si ei a ṭul. Cule khon ti vekin kanmah lam i kan tuah dingmi a um ve i Pathian za ah za tin kan ka ah Pathian si in ron san lo lawlaw. Cumi kha kanmah nangmah in na kut in na tuah i na kut in na lak na ti dingmi si. Tite hi ka lo forh duh. Curuangah ka thu ka run khaikhawm ding i dam lo in kan um a si len riahsia hlah uh, hihi pahtlang theih a si. Tampi an dam, na dam ding, ka dam ding timi hnget tak zumnak nei awla na tha kha nau rengreng hlah seh, Pathian zarah pahtlang theih a si ti kha hnget takin nei awla rawl ei khai phun li ka run relmi kha breakfast ṭha tein ei tengteng aw. Cusi in lunch ṭha tein ei aw, tea break ṭha tein ei awla dinner zanriah ṭha tein ei aw. Culen kan u le nau kan kiangkap dam lo an um tikah ṭih le zianghman thei lo vekin um hlah. Ni nangmah i ṭuanvo a si kha kha. Na ti thei dan dan in rawl san aw, bawmnak cu za san aw, tuah mi tam tak nan san aw rero zo ti ka thei i ka lung a awi ngaingai, information tam tak ka hnenah a ra thleng zo. Kan ti khawm ding, cuti in khat le khat kan bawm aw ding i hi pandemic lakah hin kan sungkua, Malaysia kan Laimi zate, ram pumhuap ih um kan Laimi zate kan rual aw tawn ding a si. Nangmah na rak cangvaihnak le na rak tel venak le na rak pumpek awknak khan minung nun a rung suak a si. Cutiin innsungsang nun a rung suak a si ruangah kan zate in himi zawn ah hin kan ti thei dandan in kan bawm awk ding kha ka lo sawm duh. Na thanau hlah, na dam lonak a si, na dam sal ding. Pathian in a lo ti cak sal ding ih ṭha tein rawl kha rak ei awla. Culen sungkua khal in ramsung ramleng in dam lo caan ah ngaihsak aw uhsi. 50 te, 100 te kuat aw uh, nan farah phah lo ding, ramdang ummi khal nan siat phah lo ding. Hitawk ih unau nun runsuahnak hrangah cumi kha a ṭha tuk lawmmam ti hi an ai awh khal in ka run ṭong duh a si. Pathian in dam lo zate lo ti dam sehla, amah thawn himi pahtlang theinak cahnak nan zate in lo pe seh ti kha duhsaknak thawn ka ṭong ka khahnak sehla, a ngaitu nan zate tlunah ka lungawi. Duhsakmi hnenah rak share sawng ve aw, cutiin nunnak thu ah pakhat le pakhat kan share aw lo ding ih kan hlawm aw tawn thei ding a si. Ziang hmuahhmuah ah sunlawi upat ropitnak kan Pathian hnenah um hram seh. Lungawi.